Naga, Barreta, alas 12. Ang sendong para Barreta, Ron, Enon, Barreta, alas 12. Sa headlines, ka mga Barreta. Katugang marhay na udto sa Indo Gabos. Alaw kita nin Biyernes kunyan, pizza 30 kan na bulan na presente taon 2020-21. O yan na mga katugang headline sa lado lokal. Pagka-file nin salary loan sa SSS, pwede sanang gibuhon sa pagikang online. Aksyon Barreta sa OKFM. Schedule of activities kan na komisyon ng eleksyon ipinalawas na. Aksyon Barreta sa OKFM. Samantala, headlines sa ladukan na showbiz. Ayon Perez sa Sinman, Vice Ganda, manegosyo na sa naning manukan. Aksyon Barreta sa OKFM. Yan ang headlines and detalyes. At yan lang. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barreta sa OKFM. Mga tugang mga hino to Sendo Gabos. Labanan ta Senado Technical Ferdinand Luzada. Inipuan na sendong mga kaibanan si Ron Enon. O yan na detalya sinutunta sa lado lokal. Sa mga naghahalat kan datos, hali mismo sa Department of Health, o yan na po ang bagong record na naidagdag na naman sa mga nagka-positibo sa COVID. Digdi sa Kamsur. 106 o kaya man 63% ang pinalawaskan na Department of Health taang Kamsur. Iguang gayong 106 iyan kinabibilangan kan Kalabanga na iguaning 17 bagong positibo. Sa Kanakman 16, Syudad ning Naga 12, Banuang kan Pili 11, Libmanan Siam, Sangay Siam, Goa 8, Lagunoy, Anom, Pasakaw 5, Nabua 4, San Jose 2, San Fernando 2, Asinman, ang mga nagdagdag ning salusanang nagkapositibo. Yan Baaw, Balatan, Kamaligan, Kalamuan, Asinman o Kampo. Sigon sa Department of Health, bakong suba-suba ang naidadagdag na ini na record na digdi sa Kamang Rizal, malangani. Taday pa sa nanahaloy kan ideklara kan na Department of Health dan na Kamang Rizal kabali sa mga high risk. Lalo na ang Syudad ng Naga, Sinman ang syudad kang Iriga. Aksyon Barreta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Second batch kan COVID vaccination sa Banuang kan San Jose, liwat na pigapunan ang detalyes. Magali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in.
Isinagibo kan talikod na aldaw ang ikadawang batch kan pagbabakuna kan lokal na gobyerno kan San Jose, Camarines Sur sa saindang mga frontline workers. Sa ipinaluwas na pahayag kan lokal na gobyerno kan San Jose, sinagibo ang second batch kan vaccination sa proposed infirmary building sa nasabi ng banwaan. Kabali sa mga bakunahan kan nagtalikod na aldaw, yuan mga health workers, as in frontline workers, nagikan sa mga barangay na day pa nakabali sa inot na batch kan vaccination. Arog ka na inot na batch, Sinovac vaccine ang ibinaba sa banwaan na nakatagama sa mga frontline basado naman sa prioritization guidelines gikan sa Department of Health. Mientras tanto, marumduman na manabot na sa 75 na mga healthcare workers sa banwaan kan San Jose. Ang inot ng nabakunan ng Sinovac vaccine kanina nakatalikod na mga simana. Kabali sa mga nakabali sa inot na batch ang mga staff kang rural health unit, lying in clinic as in mga contact tracers. Nakabali man sa first batch ang nagkapirang barangay health workers na membro kang work. Sa ngunyan, kadagos ang ginigibong master listing kan RHU bilang preparasyon sa mga masumpang vaccines na magikan sa Department of Health. Dagdag na informasyon sa radio lokal para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldo sa Gusto Ko, Okay Ka. Aksyon Barega sa OKFM. Salamat na Carlo sa Simon report na yan. Duman man kita sa partido, barangay lockdown ang ginibo sa Banawangkan na sangay ini pagkatapos na ang sitio Dakula sa barangay Santo Niño sa Banawangkan na sangay pinakadeklarang lockdown ini pagkatapos na 598 mga persona ang nagpapadagos kan sa indang home quarantine uli naman kan na COVID-19 na virus. Yan rastanto 4 na barangay official ang natada asin 7 pa man na barangay official ang nasa quarantine na facilities kan na sangay. Iga pahayag mismo ni Alkalde Joby Pentebella. Pinagdesisyonan kan incident management team na i-lockdown ang sitio Dakula sa barangay Santo Niño. Nagalit silang makontrol o dahil na makawalakit pa sa iba. Yan rasnan mga taga-barangay Santo Niño ang enot ng pinatanidan na kung pwede dahil na muna magparsang magluwas o magpalusot. Kinakapuan sa naan dakulaon na disiplina asin kooperasyon sa gobyerno. Aksyon Barega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Barangayan Food Bank sabay-sabay nagigibuhon kan Naga City Police sa office sa aga. Ang detalyes maghalik ki Hilde La Cruz, Hila, please kamen. Sa agang Sabado, nakatalaan na gibuhon ang simultaneous Barangayan Food Bank sa impirong mga hipatura kan PNP sa probinsya ng Camarines Sur na nakatalaan na manaw ang mga kanya-kanyang hipatura kan mga kapupulisan, impormaning mga pagkakan, araw kan mga gulay, bagas, dilata, pati naman mga noodles at iba pang mga pangangaipo kan mga tiustang mga kababayan digdi sa probinsya. Mas nga ni igwa ng mga nainot na mga hipatura na nanauna ni mga ayuda, alagad sindaan mapartisipar pamanggiray sa sinambit na aktibidad. Sigong Police Major Louis de la Peña, ang tagapagtaram kan PNP Provincial Command, nakatabang kan mga kapupulisan ang mga volunteer organization, pati naman ang mga NGO na ma-assess sa sinambit na aktibidad. Nangangapudan man ang PNP na si gustong magtao ng mga individual sa sinambit na aktibidad, informa kan mga pwedeng idonar, welcome sila na magkipagtabangan sa PNP. Ang sinambit na aktibidad na realisar matapos ang ginibong online command conference kang gabos sa mga chief of police digdi sa probinsya ning Camarines Sur. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangno FM, Iniman Sil de la Cruz, Gusto Ko, Okay Ka. Aksyon Barega sa OKFM. Salamat Hahil sa imong report na yan. 15 minutos na makalampas ang alas 12. Pununtan na live report haliduman sa Manila. Banggaan ninda retired Colonel Bonifacio Bosita. Asin man ni retired Colonel Bong Nebreha kan MMDA. Mas lalong naglalalaan na iwalan. Ano daw ang pigiwalang kanduang ini? Ang detalles magali kay Darius Biquillo. Darius, please come in.
Oy, Darius. Ano yan si Bosita? Yan si itong sikat na sikat sa sayang Facebook page na nagsasabing, "Oy, Totoy, mali yung ginagawa mo, Totoy." Yun yan, si Bosita. Yun Ron, si nakamotorsikla po susundan ka, Hmm. si Taron ka. Nangyaring simbagan kang gadua, kan si Tahon kan sarong MMD enforcer, itong motorista sa may Budi Avenue, sa Mandaluyong, Hmm. mayong chinila o nakachinila si angkas katong motorista, ay sabi ni Colonel Posita, mayong mangyayang lane na nagpapawal kung mayong ganyan yung chinila sa pag-angkas. Ayan, nagsabi Ay, yung manang ganda, no? Anmaylay, si nagdadrive. yes, oo. Ito nga yung nagdadrive. Yung nga yung dapat na Mag- tingnan. Itong MMD enforcer, tingnan pa itong anggas. Oh. Kapalding maray si Busita, big para likturahan sa langayang illegal yung pag-perwisyo ngayon yan. As in na dapat Mm. o nakabot man sa karaban ni Bong de Brea, ang operation second MMDA, kaman kaya Colonel Busita, retirado man na baga. As in, dahil ka dapat ngayon magparayabang, napapasikat ka na dahil niya sa intention political mo. Oy, ano ni si Bosita, makandidatong senador? Ining grupo ninda, may mga bana-bana, nining ARSAP, Riders, Safety Advocate of the Philippines, pero ko yan, Party list. party list, yung dadalaganan, yung sabi ni Daraso ni Bong de Brea sa iwal na nagpapadagos kay din duwang dating mga opisyal ng Philippine National Police. Okay. Hindi sa Metro Manila, Darius Bigilio, gusto ko, okay ka. Salamat, Darius Bigilio, live hali dyan sa Manila. Halimapan na detalye sa mga tugang at yan lang po sa Samuyang Pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, halimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Canton Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Canton Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi sa ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. 21 minutos, makalampas ang alas 12. Pag-disinfect sa libmanan, aral daw ng gibo. Igwa kita ng report na magali sa luwas. Bangon Banwan Report! Ang detalyas kayo magali kay Ernie Marfil. Ernie, please come in. Aldaw bang gina ang ginigimon pagsumpit kan o pag-disinfect kan mga mayor na kali sagod mga istruktura residensya maging opisina man kan gobyerno sa banwaan kan limanan ini da ginigibot ang ani mapuho na ang virus na nagakurapot sa mga estratehikong lugar na nag-ora Iraq ang sinambit ng mga kaurulakitan o pagaman nagday pangani positive alagad na hawaan na kan sinambit ng hilang na COVID-19 ang sinambit ng pagsumpit sa rungkam sa kainin na padyak na may pressurized na tubig yun pinag-i-spray na mo fountain kada banggi asin aldaw sa mayor na tinampo sa mga kaharungan sa sentro kada Banwaan ni Limanan, poblasyon asin mga barangay na pagtarait kana sentro inidaa ang laktang ang gobyerno lokal kana Banwaan ni Limanan manunutaran pihado na magpasentro ang mga tao ninunita sinasabi na haros kadakli sa mga empleyado kan gobyerno sa munisipyo ang sinasabing nasa isolation asin digdiin marang buwan may mga nagpapositive sa COVID kung kaya pinagmarikan mga tao na din ang bisitahon ang sentro, poblasyon kan Banwaan ni Limanan Camarines Sur. For medyo man kan bagay na nagkatubot ngunyan ang NDRR sa Balyong Lado, lalo na sa pagkakalap ng mga kakanon sa ipig tataong konsumo sa mga nag-a-isolate o kasi mga empleyado kan munisipyo. Sa kulmandaan nagdudunar kasi nabit ng mga pagkakansiring kan goods, mga groceries, gulay, bagas, asin iyon yan at pikikinabang kasi nabit ng mga apektadong lugar nag-isolate sa Banwaan kan Limanan, Camarines Sur. Yan ang report ako sa Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Salamat Ernie sa Simon Report. Pati sa mga gutom ng mga ganso. Nagpaluwas na nin reaksyon si Vice Mayor Boboy Macalino. Kambanuang kan si Pukot Camarines Sur. Matapos na ma-discover na igwa nin mga dayuhan na mga gustong magparehistro sa sendang Banwaan tanganing maging botante. Sinabi ni Boboy Macalino na kanasugma nagasumbungan na sa iyang tauhan na apat na gayong jeep halidigdi sa syudad ning Nagat. Sinasabing ini diretso sa residensya ni dating alkalde Maming de la Peña sabay diretso sa opisina kan COMELEC tangani sinang mag-apply na maging botante sa sinabit ng Banwaan. Uyan na kumpirmasyon kaya ni Vice Mayor Boboy Macalino. Nangyari yan to Udma. Actually, amay na amay, may nagtitext sa kuya, may nagkapod pangani, mga taga Barangay Tara, na ngaya, bahit araw kanya nangyayari diyo, may nagparadang, ang pagkasabi nga ni apat, pero may mga later on, may naaraman kami, garo 5 nganing jeep pa lang ito, tapos nagkatara pang private vehicle. Ngayaon nga digdiyo, and subuot, sabi naman sa nagkapod sa kuya, ang nagmamandi pangani nga makalaog naman sa harong natatagusan, ini pang si mga listadong personal
personalidad dito sa banwaan. Mhm. So kami man po bilang mga opisyal, naalarma man kami, inot na inot, di man pwede yan. Para mo ang panahon ng eleksyon, garo nga ako talaga naggadang-adang na. Tangon yan, namamati mi na. Although di pa man nga ko kami naghihiro, kaso garo mandata man ng sitwasyon na makuha kayong mga butante hali sa ibang banwaan pa, tadigin pa pabutuhon. So naalarma po kami duman, and right away, nagpasugo kita ng mga tao, ako nga nito mismo, nagduman sa Comelec at hiniling ko man si Kamugtakan. Ang totoo po, nahiling ko, igwa akong kaharapot duman na tinda hali da sa San Felipe, sa Naga City. Igwa man duman hali ng Magaraw. Igwa nga itong duman, dahil ko man nahapot siya personal, pero nahiling ko sa papel niya, igwa siyang garo hali ng Nalabak. Kaya ang hapot, ano tayo raong ligiyo? Pero kadaklan, mostly, hali ng Naga City, San Felipe, Yan ras tanto, sigod man sa Komisyon ng Eleksyon, dapat nawagin na vigilant ang lambang partido asin i-double check. Sabang sa paltinamangkan na Comelec, gigibuhon ang tamang proseso na dapat ang maging botante nag-install kaning 6 na bulan sa lugar na gusto mong balyuhan o gusto mong lipatan tangan sa nang makapagboto sa mabot na eleksyon. Ako po, napaluwas po nga ng Comelec ng calendar festivities. Iba pa na detalye sa mga tugang sa lado lokal. Duman sa mga nagahapot kung anoan nagagibuhon. Kung nasinda nagpaplanong mag-loan kapag imangkan na sindang sweldo o apodo na salary loan. Sabi ni Ma'am Queenie Agsaw kan na SSS, dapat igwa kaning hulog ning 36 na bulan kung 1 month ang sa imong i-avail. Dapat 72 na bulan naman kung 2 bulan ang gusto mong utangon. Alagad medyo mapagal-pagal yan, sagod medyo haloy-haloy sa kinakaipuan mong mag-aagi sa online process. Taan SSS ngunyan sa pagi sa nakan na online minaakonin mga transaksyon sa siring na klase ning loan, pati na ang mga benepisyo sa boreal. Sabi, na gabos na mga bagay na yan, pigtatawan ng atensyon ka na SSS, lalo pa nakadaklan sa mga tao ngunyan at talagang nagtitili-tikapo. Importante pong maray na nakapag-register ang sarong miyembro sa My.SSS account sa paatang website kang SSS. Kung ang sarong miyembro po maawot mag-avail kang 1-month salary loan, importante po na nakapagtalaga siya ng 30 contribution, 6 of po ay naka-record sa laog kang sarong taon. Po. Ngunyan kung gusto niya pong times 2 ang sa iyang ma-receive, at least po igwang 72 posted contribution. So dahil nga ni po yung kita sa pandemya ngunyan, and parte na din po kang pigo-offer tang mga digital transformation services, ang gabos po na loan, araw kang salary loan, ay pwede lang pong ma-avail sa paagi kang online transaction. Yan ang maliwanag na pahayag ni Ma'am Queenie Agsaw. Aksyon Talaga sa OKFM. Eksakto ng 30 minutos. Makalampas ang alas 12 na pagoto. Yan na po ang mga nagbabagang informasyon. Sa luwas, nagapabot ng report si Darius Biquillo, Ernie Marpil, Hildy Lacruz, Sinman Carlo Baldosa. Sa lado technical, Ferdinand Losada. Ini po ang sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat po kan sa indong pagkatabay. Iyan ang mga katiripunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawat sa Bareta Alas